Oi, Dil. Alah karajo yo. Tu, itu yang tendang, urang kanai ko baa? Ndak ado urang tu dah, Mak. Iyo, kok ado urang tadi lah kanai kaki urang lah. Yo, kan gadang karajo mode anak-anak, kan. Iyo, iyo dah. Tu, pai ka ma lah? Ado lah, pai-pai main se lah. Ado kaparalu ah. Apo dah? Singgah lu. Jadi lah. Apo dah? Nah, dalam duduak nah. Jadi lah. Ado paralu ah. Masuaklah. Dah, yo lamak karupuak dah. Alah pandai baco salam masuak ka rumah urang, eh. Main masuak, eh, main makan jo lah disuruah urang, eh. Iyo kan udah suruah masuak tadi. Yo, baco we lah salam. Masuak ka rumah urang, baco salam. Iyo, samo masuak juo tadi mah. Langsuang tu. Yo, iyo, iyolah. Angkau makan lah. Yo, lamak dah. Pakai kuah dah. Lah bara ari nak makan? Ari tadi lah. Tadi pagi lah makan. Apa lah? Iyo, taruih lah. Nyawa. Tadi apo dah? Iko ado. Jadi, ayo lai pandai basilek dah. Yo, danga-danga dari si Puji tang, kan santiang basilek nyo. Deh, kalau silek dah tanyo aja. Eh, tanyo-tanyo. Bisa dicubo anda, baa pandai na awak tu dah. Baa baraja udah yo. Ah, kalau gitu deh, kalau mang iyo lai hebat lah, ka. Dah nak paralu hebat nah. Dah lai danga-danga jo dari sia tampek apak yang baguru ang dulu, eh. Ah, kalau ang iyo lai pandai basilek, eh. Ko mah dah ka minta tolong adiak dah yang di Jakarta kan. Nyo taragak baraja silek. Kalau dah yo, dah akui gua. Sabaliak kalau ndak pandai dah silek-silek tu, eh. Ah, kini kalau mang iyo lai pandai tu, ado tolongan lah nyo. Jadi dah, kalau itu aman sajo. Pai se udah bisuak ka rumah langsuang lah, awak aja adiak udah yang dari Jakarta. Yo. Udah maaja silek dah suruah gua yo. Ndak yang parangai-parangai buruak mode tadi tu dah. Ah, ko jan jadi sarok kampuang lah adiak dah ko. Eh, urang ndak picayo lah dah yo. Eh, sungguah-sungguah lah. Iyo. Ndak picayo dah, cubo lah bisuak. Yo, itu je lah. Pokoknyo tunjuak aja jo yang elok. Kok dapek jan silek jo diaja ka adiak dah dah. Yo, tunjuak lah mode adat-adat urang wak siko, eh, yo. Nyo dek jarang lo di rumah, kan. Oh, kalau itu mah, itu lah pasti dah, kan. Ah, makan lah karupuak liak lah. Ah, jadi lah. Ka ambiak kopi nak? Eh, jan lah dah. Ko ari lah ka obang ka gorik lah dah. Eh, lai solat lah. Ah, itu lah, itu pasti dah kan. Kurang ya. Eh, makan nak lu dah. Iyo, iyo, makan lah. Ah, yo itulah yo dah. Tapi tu hari dek lah takorik dah. Ah, ko awak pulang lah dulu. Ngai mandi dah lah. Ah, kok apo, adiak udah tu langsuang se ka rumah. Siap, siap, siap. Ah, maambiak makan tu tangan kanan. Ndak, ndak, sorry, eh, Itu ubah lah. Eh, capek sasak, ah, yo ndak baa lah. Makasih banyak dah. Yo, lah, lah, lah. Lah, assalamualaikum. Lah, sakali mah dek tu, yo. Yo, dah. Yo, waalaikumsalam. Yo. Makasih, Bang. Numpang tanyo, Bang. Mananyo ang ka den? Mananyo itu, Bang. Awak tukang cari rumah kalian. Jadi, awak ndak tahu rumahnyo, Bang. Manga mangang jo nyo? Baliak-baliak tu nah, Bang. Awak itu kan nanyo elok-elok ni, Bang. Yo, elok-elok ang mananyo. Ndak tahu ang sia den siko? Awak ndak tahu sia Abang siko, Bang. Tapi baliak itu nah, Bang. Yo, den tu yo je itu lah, den urang siko mah. Kok indak beko ado tajadi aa beko, ado lo nan kanai beko dek masyarakat siko. Itu lo, Bang. Ini kan baliak itu bana, Bang. Santai aja lah, Bang. Ndak bisa ado santai-santai tu doh. Den ado uang keamanan siko dek urang. Masalah uang keamanan, Bang, jan ragu, Bang. Barang mintak bayia mah, tapi untuak mah jan ka sasah itu. Ayolah, iyo ka den lo nan ragu. Ha, lai tahu ang raso, yo kan? Itulah tadi den kecek ang lai mangare jo ang. Tadi den kecek ang lai mangare jo ang jadi urang. Itu kemampuan tu. Layang, eh. Layang, eh. Lah, layang. Nanti dia aman gantung, eh. Itu kemampuan ang. Tahu nak, silek ko jan manggan. Silek ko untuak bela diri. Sehebat awak ang, sakaren kemampuan ang, kalau ang sombong, pasti ndak ka mempan. Tahu ang nak, langik tu masih ado langik, tahu ang? Bang, sudah kok, Bang. Kini ang tunjuakan di ma palian tu? Ya, itu rumah di ujung, Bang, jalan. Ah, serius ang, kok ang betul, bah? Indak, Bang. Indak, leh. Di ateh tu, Bang. Kamera, roll, action. Kamera, roll, action. Roll, action. Go, kamera, roll, action. Kamera, roll, action. Go, tiga, dua, satu. Ai.